Piak. Ah, pakai badak kini ka? Badak yang mode biaso patang tu se nyo. Ah, tu. Oh. Eh, ndak dek, gak lain bantuak muko kini mah, Piak. Oh, baa tu bantuak muko wak? Agak maitam-itam bantuak nah. Banyak itam eh. Eh, iyo, caliak lah tu, lah abih sado muko bantuak tu. Eh, badak biaso eh nyo. Ha. Ndak cubo, ndak cubo pakai badak, cubo den no caliak muko den barasiah. Oh, emang nan ibu pakai. Wah, den pakai badak, badak rancak den pakai. Mahalnyo. Ih, iyolah. Bara bali sapaket? Ye, tamerek, apo tu nah, skincare nan den pakai tu. Oh, bara bali eh? Ye, bali eh, jan disabuik lo rago lai. Beko takajuik lo kah? Atu, barasiah muko Uni pakai tu? Barasiah lah. Oh. Nah, bandiang lah muko Uni jo muko ko, Piak. Oh. Ha, ndak nampak dek ko, Piak? Ha, muko den nah, barasiah. Ko badak, badak maha, jan salah-salah ko lai lah. Penasaran lo den, a lo namo badak Uni tu, heh. Ko caliak lah beko, beko den agiah tau ka ko, tau aponyo beko kah. Oh, a namo merek eh. Ah, ko cari beko deh. Ah, beko buliah nak rancak. Ko lo muko ko, ko ha. Jadi yo sabana rancak muko Uni.